Sana kuxifile kuqala izodiwe nale fish oil kamama ndiphethe and yasinda le fish oil mna ndidikiwe ngoku. Thini yho? Hey hayi sana sibongo. Oh, yena Hlumu udlala noSimbonge ngoku. Kodwa ubuthe udlala namaphi yethu udlala noSimbonge. Eh, yho, ungasukunqahleka kuloo bhayisekile ndihleke sana. Ndizomxelela umamakho. Kamnandi bethe umamakho ubana dlala nam. Uzobona. Uzotshotsha umdaka. Umdaka nemilenze mne. Right. Andifuni nothetha nolo Simbonge wakho. Ntoni? Andizuthetha nawe. Ntombi, shutha ngamabele. Utheni ngoku Simbonge? Hayi ungalingiqhele. Andiqhelwa nguwe. Utheni ngoku? Yenze yona. Bhayisekile kula manzi Kosuka ke wena ke kuyi-fish oil le uphethe. Seziwe tu ke sana. Iyowa kanti. Iyowa kanti. Yathanda ucinga umdala wena nxa yabona kokona uyindlu enkulu. Hayi nawe uyathanda.